OIC 57 dec hoó de ítara. Ebare yó OICr 57 dece ítara age no zainleó Rohingya koumoré de asé beci deri óite zulum gorédde yián zani fariyóre 2012 óite, 2012 óite zani fari. Tará nize bafedde, añára tohón kessú gorí no faijjum, añárar zettót maze United Nation under-e buijjó né, añárar uzu nozor asé, Yahudi Nasara ókkolor nozor asé. Tóile añára to kessú gorí no faijjum Rohingyalla. Rohingyar bútore uggúa ARU hoiyóre banai di, take tarár ham tará gorí faribá. Héndilla tará báfiyóre OICr torfóttu e ARU re banai dil de. Buijjó né? OICr torfóttu ARU re banai dil de híyanolla. Uggúa tonzim zodi banai dile Rohingya beci duk faiyé de koum. Ítara de asé óite fare, beci duk faiyé, ítara ettefake de unity ói faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Kaladai midiyar murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli óre. Cúkuriya, mastor Yahya bái, cúkuriya bái. Ehón hoódde United Nation. United Nationor mutallek hotá hoó óile beci, beci hoó foribó. Hono honikkattú buzá loi de no, nize dekkí de, Allaye háyat diyé de, duror maze beci dekkí. United Nation e ki goijjé, Amerika e ki goijjé, hé, Musolman dol ókkole ki goijjé, OIC e ki goijjé, ín bekkún beci dekí félaiyi. Tojruba e bicoye alhamdulillah, Allar rahmot, buijjó né? Lekin zeddúr hoó fore nizore, nizor koumore buz dibálla buli eddúr hoilé ehón nizor uore musibot aibó. Hókkan dahái diyé to nizor uore musibot aibó. Buzón né? Oinno koumottú ana no foribó, nizor koume hoiyar uore musibot anibó. Kiyólla hók hotá hozom no de. Buijjó né? United Nation hoódde, United Nation boinné loti hon Musolmanore cánti diyé de? Musolmanore hók insaf honó dilai de dahái do sai. Ekkán dahái di faribá né? Dikkana maze maze diya foijjé de híin ó Rohingya zubanor maze de asé ekkán mesal hoó de, fúlor cónge hoó de kelar cátto matát diya fore. Fúl matát diya fore de óile fúl híinoré de asé hóla gata fore, mala gata fore. Éçe kelar cótta di gañti tuáñra decór maze age. Tolla tuñí honó kelar cótta matát diyé de no ya, fúl matát dódde. Lekin fúl híinoré gañtibar cómot kelar cótta matát diya foijjé. Yián ende kelar cótta de honíkka matát no dibó. Etolla mesalor maze hoiyé de, fúlor fúañti, fúlor cónge kelar cótta matát diya fore de. Héndilla goijjé de. Yahudi Nasara ókkolore mani azadi dilaibar fúañti fúañti hámaha diya fore de, éçe kissú kissú Musolmane faiyé de héndilla óiye de. Buijjó né? Ar noóile sira gorí honó Musolmanore United Nation e kissú goijjé de nái aijjó foijjonto. Buijjó né? Ar United Nationor torfóttu 57 Islami doula hoódde OIC hoódde banai diyé de híin ítara United Nationor kanunor hálaf goríbo bóliyore ítarare uggúa buna bañdí diyé de, aññí yar age hoóilam. Ítarare zodi 57 dec óile Islami doula hom no, ítara ekkán powerful honó ekkán zinis bonibo, honó uggúa tonzim bonibo ni United Nationor hálaf, tóile ítarare uggúa party bañdí di, uggúa tonzim banai di, take tará lori sori no faribán. Tarár monsa mozin kissú gorí no faribán. Etolla United Nationor under-e OIC hoódde íba banai diyé de, honó zagar, mani, honó zagar maze boiçók goillé. Buijjó né? OIC boiçók goillé, hámaká United Nationor torfóttu manit aibó de. Amerikar torfóttu hámaká manit aibó de. Eçé ítara sira gorí honódin kissú meeting no gorí no fare, honó ham gorí no fare. Ítarare ódde United Nationottu, Amerikattu zeddúr order de, eddúr gorí fare de. Ei OIC 57 dec hoódde ítara. Ebare yó OICr 57 dece ítara age no zainleó Rohingya koumoré de asé beci deri óite zulum gorédde yián zani fariyóre 2012 óite, 2012 óite zani fari. Tará nize bafedde, añára tohón kissú gorí no faijjum, añárar zettót maze United Nation under-e buijjó né, añárar uzu nozor asé, Yahudi Nasara ókkolor nozor asé. Tóile añára to kissú gorí no faijjum Rohingyalla. Rohingyar bútore uggúa ARU hoiyóre banai di, take tarár ham tará gorí faribán. Héndilla tará báfiyóre OICr torfóttu e ARU re banai dil de. Buijjó né? OICr torfóttu ARU re banai dil de híyanolla. Uggúa tonzim zodi banai dile Rohingya beci duk faiyé de koum. Ítara de asé óite fare beci duk faiyé, ítara ettefake de unity ói faribó. Ar ítarar bútore de asé buzóiya táibo. Toi ítarar ekkán mani zinis, íba uggúa, añárar uggúa hátiyar diyé diya. OIC, iya, ARU hoódde íba Rohingyalla buli uggúa beci powerful uggúa hátiyar íba, buijjó né? Te híba loiyóre ítara sára, mani, uggúa buna bañdí, tará uggúa, mani, tarár hókore tará loi faribó. Añárattu ar kissú gorá no foribó. En hoiyóre ARU banai dile bazi ókkol, buijjó né? Toi ARU re zettó banai diyé, ARU íba ki boni giyé dehór, no, aññí lamba hoibálla no sair. Ítara foila cúrur maze ki hoiyé, hoódde añára hoódde hátiyar dóriyoré hók loi diya no sair. Ó bazi ókkol, hátiyar dóriyoré hók loi no fare diya no sair, thík asé, ó thík asé, tuáñrattu kanun douli mana foredde ri. United Nationor OICr hotá mana foredde ri. Añí ekkán masala hoiyí onoráre. United Nation or torfóttu veto power ola dec baade, veto power ola dec baade oinno honó dece ostro banai fare né? Ejazot asé né? United Nation or hukum asé né? Uranium banai fare né? Nuclear banai fare né? Atom bomb banai fare né? Honó dinó ejazot nái. Tar baade yó no bana de honnúa asé, hon dec asé? Ebbar dhaki dahái diyé na, duri gela ditam, Pakistan no bana. Pakistanor ejazot accíl de né, United Nation or order loi banai de Pakistane, te hoó sai. Oinno oinno dece aró beci banai de asé. Ítara United Nation or hélaf no gore. Edde hoto United Nation loi mili zuli táki. Añár zorurot olla, añár decor añáttu hefazot gori, añáttu bana forer. En hoiyére tare banaito no de, no bana. Banai de no ni, dehó de no ni endilla. Tóile yá yó aiyó, Rohingya koume, ziba ARU banai diyé, OIC torfóttu. Ói eri tuáñrar hátiyar dóribolla ejazot nái eri, lekin Rohingyare genocide goijjé, edde hoto elan óiye de, hodún koum, genocide kái de koum. Ítara hókolla buli loredde. Ítara nizore nize de asé self defense goríbolla buli ere añárattu party ibá lagedde. Beci rasta kúla accíl. United Nation ore buzái faittá onora. United Nation or kanun maze self defense goron jaiz asé. United Nation or kanun maze self defense gorí fare, difai gorí fare, nizor difai gorí fare, nizor difa gorí fare. Ejazot asé, kom se kom rasta híyan loi lo. Onora hámaká ar dhakottu uggúa hátiyaror party banai no faittá. Banai no faittá bazi ókkol, ó ARU maze ham goródde murubbi ókkol. Banai no faittá, onora yían banai goijjó né. Aró koume buzí indiyar goijjíl de íbar tobah borbad gorí diba lagiyó de. Koume hín zane. Onora no zanileyó koume zane. Onora de zani fúni no zanodde. Onora zani fúni no zanodde. Bekkín zani baade yó onora no manodde. Lekin onora ziyán gorí faittá, ekkán power faiyóre. ARU hoó de íba Rohingyalla buli uggúa zinis, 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 wallahil azim. Ekkán zinis. Bout kessú gorí faittó Rohingyalla. Buijjó né? Ódode, mani, United Nation or charter maze ere ham gorí faittó, kanuni gorí faittó. Buijjó né? Duniyare buzái di faittó ítara. Buijjó né? Ar dhakottu uggúa hátiyaror party zu gorí faittó. OIC banai dil de yíanolla. Tara nize gorí no farer, tara koume, tara gorok goi hoi banai dil de. Lekin afsus, afsus, wallahil azim. ARU r híne ze fadde fetolla gorí fele ARU ibá añára hóde hátiyar diri hóde hók loi diye, yían añára no sai. Tóile tuáñrare banai di de kella. Ya tuáñra gorot din de, ende aam maincé gorí fare ham ín. Hín maze de honó tonzim no lage. Házar házar Rohingyar organization party ókkol asé, ítara gorí farin. Ítara ki register né, legal né, unlegal? Tar baade ítara no gorer né. To tuáñrattu uggúa legal party óiye gele tuáñrattu ín gora forer. Tuáñrar uggúa legal party banai diye de, íba ham ín gorí fela né. Aam organization party ókkole gorer de ín gorí fela. Te hoó sai. Bazi ókkol, ARU íba uggúa Rohingyalla buli uggúa dahab, dahab. Wallahil azim, uggúa atom bomb óile hom no. Íba loi bout kessú gorí faittá. Line loi firi diya fitto de. Buijjó né? Mani United Nation or charter maze táki, OIC charter maze táki, ARU hoó de Rohingyar íba bout kessú gorí faittó. Lekin añárar koumor buzóiya kúla de ítara, elomdar kúla de ítara. Wallah, no gore bazi ókkol, no goribo. Tar baade yó koume goijjíl de, híbare tobah de, borbad gorí di félai de, yían bordac no óiye de, wallahil azim. Koume goijjé re, ziba háte Háfez Ataullah, naman ubbore Háfez Ataullah goijjé re, koume banaiyé dóro. Buijjó né? Onora Háfez Ataullar fúañti zodi mili zuli ham goittá, buijjó né? Añárattu lofzo duniyar muúntu, Yuhudi Nasarar muúntu ziba tara dekíle dhora, fúnile dhora. Lofzo íba estemal no goittó deri, jihador lofzo íba no dita deri. Añára jihad gorí di no. En hoitá deri, lekin óde óde jihad, adda hoto jihad gora foitto. Lekin duniyare fúnaite añára jihad gorí di no, añárare e zalem ókkole beci deri óite zulum gorer de, ínore difai gorí de añára. Añára difa gorí de, añárar hók hári loi de, añárar hók olla buli uçí de. Ó bazi ókkol, ARU ye, ziba OIC torfóttu register óiye de tonzim asé, híba saite buli yían gorí faitto. Añára jihad gorí di no. Ataullah e somot hók goi na, jihad gorer buli ere. Lekin lofzo íbare onora luwaiyóre, adda hoto óde jihad gorí faitta. Ataullah zodi tuáñrar bútore rakíta, buijjó né? Adda hoto óde jihad ar duniyare añára self defense gorí de hoiyóre buzái di faitta kella, self defense United Nation or kanun maze asé de tolla. Buijjó né? Onora fírai di faitta. Ar adda hoto cúwat fúañti gorí faitta ham yían. Zodi tuáñra ettefak táita buli ere, zodi ettefak táita, zodi Rohingyalla ham goitta buli ere, héen gorí gorí faitta. Zendilla United Nation or hókum mani ere charter maze táki ere, zendilla Pakistan atom bomb banaiye, oinno oinno dece atom bomb banaiye, uranium banaiye, nuclear banaiye, endilla, buijjó né? Hín hono United Nation or ítara kanun maze nai, ín gorí no fare. Veto power dec sára. Tar baade ítara no goré. United Nation Charter mazé táki ítara hín no goré. Héndilla tuáñra OIC Charter mazé tákiyóre eri Rohingyare hín gorí no faittá né. Báizi ókkol, onora zodi Rohingyalla koumolla ham gorí óite bóli ham gorí faittá. Lekin afsus, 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 wallahil azim. Nize baade tuáñra toba gorí diyó de. Buijjó né? OIC re tuáñra bola dile thélte thélte, Hafez Ataullah tonzim ibáre terrorist onora hoó bái de, OIC diyóre onora hoó bái de. OIC to hoito mone hoi de no. Zodi OIC ye hoito bóli ere yar, OIC r agottú duniyai hoito, United Nation hoito, ibá terrorist party Rohingya hoito. Lekin ítara aijja foijjonto no hoó. Onora OIC re bola dile hoó bái de. Ín terrorist bóli hoó bái de. Báizi ókkol, tuáñra ki hoitam, beci hoile nizor gabur ói zagói, hámaká ín dekí din, hoó din, dekí din, añí de cúddo sóke dekí din, hoó diya. OIC Charter mazé tákiyóre, eri Rohingyalla bóli beci beci ham gorí faittá. Buijjó né? Zendilla United Nation Charter mazé tákiyóre, oinno oinno decót asé, uranium óite, nuclear gas óite, atom óite banai fare. Buijjó né? Añára Rohingya koum, genocide háiya koum. Añárare genocide goijjé British ókkole, hók hári loiyé, añára hókolla bóli lori de, añára self defense gorí di. Self defense gora kanun United Nation or hélaf no. United Nation or kanun mazé asé self defense gorí fare. Lofzo jihad no hoitá deri. Buijjó né? Ataullar ze tuáñrar bútore rakítá bóli. Hotá ibá no hois, jihador ibá no hois. Jihad Yunus ókkolor ducmon. En hoiyóre ibáre cubai félai, dhákottu luwai rakí, ódde añára goittá yián goittám. Lekin duniyare funaitá añára self defense gorí diyam funaitám. Zodi ettefak ói táita, ham yián gorí faittá báizi ókkol. Rohingya ham ói óito, aijja foijjonto. Lekin afsus, mumin ki añí dekí de, onora gorór din, ódde ódde nakam óibo. Ódde ódde kamiyab no óiba, honó dino kamiyab no óiba, koum sára. Koumor support hámaká lagibo. Abbar noiya gorí goríba, gorór din ar noiya gorí goitte goitte, buijjó né? Onorare yar agottí Mogor gulam banaiyóre decór mazé théli dibo de yián guarantee. Saiyó, beci deri nai. Ei zalem ók ziíne añárare genocide goijjé adde goráiye, Borma military, Borma military diyóre, híin onorar mazé ódde ódde zindigi le gulam banaiyóre dibo de. Onora ziín gorí aiyór, híin tuáñra mathá foijjonto foóñsi no faribá. Yián añára sóke dekí de yián hoi de báizi ókkol. Buzó, añárattún beci buzó hoi faribá, elóm beci hoi faribá, lekin alhamdulillah, tojurba óiye de yián loi, añára buzí fari onora mumin ki goríba de yián. Onorar ganda planning honódin kamiyab no óiba, kamiyab no óiba. Ódde ódde hókor uore aá foribó. Ódde ódde moidane mazé de ítara hoódde hotá ibár uore aá foribó, báizi ókkol, buijjó né? Ei sára kiccú no óibo. Gorí faribá, kamiyab no óiba. Ódde ódde Mog Bormar gulam boniyóre koumottú, Rohingyattu Arkanor zominot zaa foribó, yián dekí de, etolla hók guzori de, báizi ókkol, buijjó né? Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aijjó de wokto asé. Buzíyore hókor uore aibálla mili zuli ham goríballa toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.